Bonjour les élèves, dans cette vidéo, nous allons faire une révision du passé composé. Je peux communiquer au passé composé avec tous les styles de verbes. Voilà quelques formes du passé composé. We know that the passé composé is used to describe what people did and what happened. It's a compound tense that is composed of two elements, the helper verb and the past participle. The helper verb can be avoir or être, or it could be être for the form pronominal or reflexive form. Je suis allé au cinéma. I went to the cinema. J'ai vu une comédie. I saw a comedy. Après, je me suis promené. And then, afterwards, I went for a walk. Here is the first form of the passé composé with the verb avoir. So you have the helper verb avoir plus the past participle, and we will do in the following slides some review of how to create the past participle. For this verb, j'ai voyagé, tu as voyagé, il, elle, on a voyagé, nous avons voyagé, vous avez voyagé, ils et elles ont voyagé. For the negative form, we put ne pas around the helper verb, je n'ai pas, and then voyager, I did not travel. And for the question form or the interrogative form, we say est-ce que tu as voyagé? We add est-ce que plus subject plus verb, or we use the inversion as-tu voyagé? So here is how we create the passé composé form. So we use the present tense of avoir plus the past participle. And here is a verb that we just, this is a similar verb. It's the verb visiter, but here it is. We start with the present tense of avoir. J'ai, tu as, il, elle, on a. Nous avons, vous avez, ils, elles ont. And then we add the past participle visiter in this case. J'ai visité Paris. I visited Paris. Nous avons visité Dakar. We have visited Dakar, and so forth. So, how do we accent the past participle of regular verbs? The verbs ending in er or er, we drop the er and we add an accent aigu, right? Comme travailler, we say j'ai travaillé. For the verbs ending in er, we drop the er and we add an i. And then we have a verb like finir with the past participle fini. Nous avons fini. For the verbs that are ending with RE, we drop the RE and we add the U. On ajoute le U. Comme le verbe attendre, to wait, the past participle would be attendu, attendu. Sophie a attendu. Maintenant, le passé composé à la forme négative. In the negative form, what do we do? Here is the affirmative form. J'ai invité Paul. D'accord? So, j'ai invité. Of course, we know that for the negative form, we have to add ne pas. So, we say je n'ai pas, ne pas, go around the helper verb. And then the past participle follow. Je n'ai pas invité Marc. Eric a vendu sa guitare. Il n'a pas vendu son vélo. Alors, vendre means to sell et ne pas goes around the helper verb. Voici la conjugaison du passé composé à la forme négative. We start je n'ai pas, tu n'as pas, il, elle, on n'a pas, nous n'avons pas, vous n'avez pas, il et elle n'ont pas, and we add the past participle. Par exemple, étudier. We did not study. I did not study. Now, quelques participes passés irréguliers. Let's look at the irregular past participles or some of the irregular past participles of verbs that are conjugated with avoir. Many irregular verbs have irregular past participles. Note the past participles of the following verbs. For avoir, le participe passé est eu. Pour être, été. Pour faire, fait. Pour mettre, mis. Pour prendre, pris. Pour voir, vu. Voici des exemples. Cet hiver, Cécile a eu la grippe. This winter, Cécile had the flu. Moi, j'ai été malade. Me, I was sick. Nous n'avons pas fait nos devoirs. We did not do our homework. Est-ce que tu as mis la table? Did you set the table? Je n'ai pas pris ton appareil photo. I did not take your camera. Nous n'avons pas vu François après la classe. We did not see François after the class. So the verb
We're going to stop here with the conjugation, with the review of the conjugation of the verbs with avoir in the passé composé. Now let's start talking a little bit about être. The verb être, actually the verb être is conjugated with the verb avoir as a helper verb. We're not yet at the être verbs. So the verb être itself has two meanings in the passé composé. Juliette a été malade. Juliette has been sick, so été is the past participle and it takes the helper verb avoir. So she has been sick. Elle a été à l'hôpital, pardon. This means she went to the hospital. This is another meaning of être. Verbs conjugated like mettre and prendre have similar past participles. Like promettre, to promise, the past participle is promis. J'ai promis d'aider mon grand-père. I promised to help my grandfather. Comprendre, compris is the past participle. Nous n'avons pas compris la leçon. We did not understand the lesson. The passé composé of il y a, there is il y a eu, il y a eu, there has been, or there was. Il y a eu un bon film à la télé. There was a good movie on TV. Now, the verb aller, let's look at the verb aller. The verb aller is conjugated with être. Alors, il est conjugué avec le verbe être au passé composé. And the past participle of être, of aller, is aller with e accent aigu. So we conjugate it like so. Je suis allé, tu es allé, il est allé. And since it's conjugated with être, we have to do the agreement of the past participle with the subject. So if it's a female speaking, the female will add the e accent aigu, the e muet or féminin to the past participle. Compare, je suis allé au féminin. Tu es allé, we add an e. Nous sommes allés, we add an e au féminin. Vous êtes allés, ils sont allés. Je ne suis pas allé. Tu es allé. Es-tu allé? Et est-ce que tu es allé? And here is the conjugation of the verb aller and the passé composé in one table. You can compare the feminine and the masculine, le singulier also et le pluriel. Now, quels sont les verbes qui sont conjugués avec être? Quels sont les verbes du verbe la maison d'être? All these verbs are conjugated with être in the passé composé. So here is a chart. Le verbe aller, for the verb aller, the past participle is aller, accent aigu. For sortir, sorti. Partir, parti. Arriver, arriver, accent aigu. Entrer, entrer, accent aigu. Rentrer, rentrer. Accent aigu, retourner, retourner, monter, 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 et voilà la traduction, the translation, descendre, descendu, passer, passer, rester, rester, tomber, tomber, venir, venu, revenir, revenu, devenir, devenu, naître, né. D'accord, so voilà les 17 verbes de la maison d'être. You should keep in mind that arriver, which means to arrive, may also mean to happen, as in the expressions qu'est-ce qui est arrivé, what happened. And the verb passé, voilà, le verbe passé, has several meanings. It's conjugated with être when it means to pass by, but it's conjugated with avoir when it means to take a test or to spend time. Like, j'ai passé une semaine à Lyon, mais je suis passé devant la bibliothèque. D'accord? Now, let's look at la forme du passé composé avec les verbes réfléchis. So all the reflexive verbs, whether they belong to the house of être or not, take être as a helper verb. So s'amuser is a reflexive verb. It starts with an S apostrophe in the infinitive. And this S apostrophe changes to me, te, S apostrophe, nous, vous, ce, n'est-ce pas? And so s'amuser, to have fun or to amuse oneself, s'amuser, is conjugated like so. Je me suis amusé. And remember, although it's not one of the 17 verbs of être, we have to do the agreement here of the past participle with the subject because
because it is a reflexive verb. Tu t'es amusé. Il, elle s'est amusé. Nous nous sommes amusés. Vous vous êtes amusés. Ils et elles se sont amusés. Je ne me suis pas amusé. Est-ce que tu t'es amusé? T'es-tu amusé? OK. One more thing, or allons plus loin, let's go for it further. Depending on the meaning, the following verbs may be conjugated with avoir or être. So, monter, descendre, sortir, and passé all belong initially to the house of être. But if they are used, for instance, monter with the meaning to take or carry something up, to bring something up, to take or carry something up, it's conjugated with the verb avoir. If it means to go up, it's used as to go up, conjugated with être. Descendre, if it's used as a meaning to take or carry something down, it's conjugated with être. If it's used as to go down, it's conjugated with être. Sortir, if the meaning for sortir is to take something out, we use avoir. And if it means to go out, it uses être in the passé composé. And finally, the verb passer, to spend, if it has the meaning of to spend time, it uses avoir in the passé composé. And if it's used as to pass by, it's used with être. Here's an example. Pauline a sorti la poubelle. Pauline took the trash can out. So she took something out. Sortir is conjugated with avoir. While the other example, après, elle est sortie. She got out, or she left, or she went out. In that sense, we use the verb être, and then we'd have to do the agreement of the past participle. The passé composé, let's review now how do we use the expressions déjà, ever, ne jamais, never, déjà with yet as a meaning of yet or already, ne pas encore, not yet. When we have these expressions in a sentence with the passé composé, this is how we construct the sentence. Est-ce que tu as déjà visité Paris? So we have tu as, you have, already, visited. So we start with the subject, helper verb, déjà, and then past participle. Non, je n'ai jamais visité Paris. Again, we use ne jamais, the same way we use ne pas. The ne jamais surround the helper verb. Est-ce que vous avez déjà vu ce film? Have you already seen this movie? Vous avez déjà vu. Again, helper verb déjà in past participle. Non, je n'ai pas encore vu ce film. Again, ne pas encore is used like ne pas. D'accord? Note the position of the following adverbs in the passé composé. After the participe passé, tôt and tard, how do we use them? Je me suis levé tôt. So I woke up early. Tôt should follow the past participle. So je me suis levé. I woke up or I got up early. Eric s'est couché tard. Again, tard is placed after the passé composé, after the past participle. Now, when are they, which adverbs are placed before the past participle? Bien, mal, souvent, beaucoup, trop, and assez. Voici un exemple. Sophie a beaucoup aimé ce film. Notice, beaucoup is before aimé. Nous nous sommes bien amusés. We had a lot of fun. Bien is before amusé. In the next video, in the following video, we will review les verbes réfléchis. In a short video, we'll talk more about the reflexive verbs in the passé composé. Alors, our video will end here. Merci beaucoup. And fill out the lesson notes, s'il vous plaît. Merci. Au revoir.